C'est la première édition. Donc, comment ça qui a été organisé, Qatar, l'arbitre يانا 9 دقائق يقلل 6 دقائق 9 6 دقائق امك la télévision ذاك يعيشوا والله voilà. يحيى بالليلي الناس vive l'Algérie المزيغه surtout. Voilà. On va voir les jeunes là. معنا رياح. عزاز.